kwabasisi ke apha bajavujavu fike bene-demands ezi-unnecessary for into ezifana ne-Valentines. Umuntu afuna i-boat cruise ne-weekend away qonde hey imileage le yakho iyavuma phofu because kaloku azenzelwanga noba ngubani nayo ezanto eziya and abantu bazo abazidimandi ziyazenzekela nje because ijani ivekamandi. Enye igenge le yona hayi inosikidibane ibe yiloo group ke kubethwa imali bazihambele bonwabe shem yonke la weekend bafote bathini babuye gqiba bahlebana kwalapha kuthi. Hey kukho intwana yami ubhanda afundini apha elokishini yo alalayithi ithathe ibhali yayibeka pha foni ziibhaloni izinto ezilafulafu kwehleza nyembezi kubhebi athi yo isinyisile ke ngule layithi le asixabanise labantu bethu la mntu asilahlisa la nto leya okuthi mntu uzangena nje nelo khadana lakho shem ulithenge apha egaraji kuthiwe wo mthura xhomeke kuwe laa nto mani uba ufuna umenzela ntoni umntu wakho enza loo nto uyivayo efondini loo nto uyi-afodayo uba u-afode fuck all ungenzi fuck all.